Nii väikesed. Nii värvilised. Aga miks need värvilised on? Need on vist puhitud. Mida tähendab puhitud? Puhitud on see, kui seemned on töödeldud taime kaitsevahendiga. Ikka selleks, et taimedel oleks kindlam kasvada. Aga... seemned meil on. Kuhu me need paneme? Potti. Potti? Siis on meil vaja potti. See? See? Ei, see ei sobi. Liiga kõhur. Ei sobi. See ka liiga suur. Ei sobi. See on nii väiksed. Ei sobi. Ei. No, tundub aga natuke liiga suur. Äkki on ikka liiga suur, jah. Kui vaadata neid sõrmaid. No, see juba läheb. Kuna seemned on väiksed, koht kuhu panna seemned on väiksed ja samas saame teha taaskasutust. Teeme nii. Ja meil on vaja mulda. Substraati. Mulda? Jah. Ega me saa ju lihtsalt niisama kallata. Vist mitte. Toome mulda. Aga kui palju me paneme? Me oleme peaaegu täis. Ja need suurad tukid võtame välja, muidu me seemad ei saa juurduda. Me peame tegema augud, kuhu me seemned saame sisse panna. Äkki kuskil sentimeetri sügavused? Ma arvan, et igas pool. Pool sentimeetri. See läks vist sügavaks. Okay. Tee poole sentimeetri sügavused. See on juba okei. Nii väikesed. Ma teen ilma linnasteta. Kas paneme igasse kohta ühe seemne? Paneme kaks. Paneme kaks või üks? Paneme kaks sellepärast, et need ei lähe suurema teenäärsusega idanema, mis on kendale. Iga selle sa pannad ühe taime. No, paneme kaks. Nii. Aga neid värvilisi seemneid peaks panema kinnastega. Kui seemned on töödeldud taimekaitse vahendiga, siis ise ennast tuleb ka kaitsta. Me natukene mulda peale ka. Ja mis me nüüd tegema peame? Kasvame. Kes tahab piserdada?
Nad on alles, nad on alles nii, nii tited. Nad toovad palju, et... Ma arvan selle, juba piisa. Aga nüüd on meil vaja silta kirjutada. Jaa, igale taimele, mida sa istutad, peaks panema juurde sildi, et sa teaksid täpselt, mis sul siin kasvab. Väga hea variant on taaskasutada mõnda papitükki või muud paksemad paverid. Hea on panna ka kuupäev. Ja oli tubli jats, mis töötab. Oli kohke tolomid. Siia. Ei, ei. Ah, jah, mõtli. Ja meikko pisikohk. Mis nüüd? Nüüd peas ootame. Nüüd ootame. Kindlasti peame ka plätsi korda tegema. Taimi on väga hea ette kasvatada näiteks aknalaual, kuna meil on olemas suured kasvuhooned, kus on olemas ka tehisvalgus, siis meie paneme nad siia.